El rock mexicano ha sido desde sus inicios un territorio de resistencia cultural contra los abusos del poder gubernamental, convirtiéndose en el altavoz de generaciones que exigían justicia, libertad y democracia real en un país gobernado durante décadas por un sistema autoritario. Su legado trasciende el tiempo musical para convertirse en documentos históricos de la lucha por los derechos en México, recordándonos que la música puede ser tan peligrosa para los tiranos como cualquier arma. Hoy reviviremos estas 12 canciones que marcaron época y que obligaron al gobierno mexicano a temblar ante el poder de la palabra cantada. Abuso de autoridad. El Tri, Three Souls in My Mind. Pues lo peor, nuestro gobierno está muy mal. Considerada la primera canción de protesta política en la historia del rock mexicano, Abuso de autoridad surgió en los oscuros años 70 cuando el régimen del PRI mantenía una censura férrea sobre cualquier expresión cultural disidente. La canción denunciaba abiertamente la represión gubernamental, la brutalidad policial y la imposibilidad de protestar sin enfrentar encarcelamiento en un México autoritario. Alex Lora y su banda se convirtieron en blanco directo de la persecución estatal, enfrentando vetos en radio y televisión que buscaban silenciar su mensaje contestatario. La letra describe un país donde vivir era lo peor, debido a la mala gestión gubernamental y donde la policía extorsionaba a los ciudadanos impunemente. Esta canción sentó las bases para todo el rock de protesta que vendría después, demostrando que el género podía ser un vehículo legítimo de denuncia política. El contexto histórico de la canción es crucial. Fue compuesta apenas unos años después de la masacre de Tlatelolco de 1968 y el halconazo de 1971. Cuando el gobierno mexicano mostraba su cara más represiva contra el movimiento estudiantil. Las autoridades gubernamentales intentaron en varias ocasiones prohibir sus presentaciones en vivo, argumentando que incitaban a la rebeldía social. Hoy, casi 50 años después, Abuso de autoridad sigue siendo interpretada por El Tri en cada concierto, manteniendo viva la memoria de la lucha contra la censura. Alex Lora sigue siendo una figura emblemática de la resistencia cultural mexicana, gracias a canciones como esta que nacieron del coraje de enfrentar al poder. Ya no los quiero ver más. Y las tocadas de rock. La carencia, Panteón Rococó. Este tema se convirtió en el himno ska más importante de protesta social contra las políticas económicas neoliberales que empobrecieron a México durante los años 90. La letra denuncia la inflación descontrolada, la pérdida del poder adquisitivo y la incapacidad del gobierno para garantizar condiciones dignas de vida. Panteón Rococó canalizó el descontento popular ante la crisis económica perpetua que afectaba a las clases trabajadoras mexicanas. La canción fue censurada en espacios oficiales por su contenido crítico hacia la gestión económica gubernamental. Su mensaje resonó especialmente entre la juventud urbana que veía cómo sus posibilidades de futuro se reducían ante la incompetencia estatal. El estribillo "y la carencia arriba y los salarios abajo" se convirtió en una consigna que describía la realidad económica de millones de mexicanos. La canción describe la vida del obrero mexicano que trabaja 8 horas diarias, pero no logra progresar en un mundo globalizado que no tiene lugar para los pobres. La crítica implícita al gobierno es clara. La incompetencia económica y la corrupción mantenían a la población en la pobreza. La canción también celebra la resistencia y la negativa a resignarse ante la injusticia económica. Hoy sigue siendo un himno de protesta ante cualquier crisis económica generada por la mala gestión gubernamental. La gente pobre no tiene lugar. Nos queremos morir. Santa Sabina. Con un tono oscuro y poético, esta canción de Rita Guerrero y Santa Sabina alzaba la voz contra la indiferencia social y política que caracterizaba al México de los 90.
La banda manifestó su apoyo al Ejército Zapatista de Liberación Nacional desde 1994, y esta canción forma parte de su compromiso con las causas de justicia social que el gobierno prefería ignorar. Cuando el gobierno respondió con represión militar, Santa Sabina se unió a los colectivos La Bola y Serpientes sobre Ruedas para organizar conciertos de apoyo y recolectar víveres para las comunidades afectadas. La censura en medios oficiales intentó minimizar el alcance del mensaje de Santa Sabina, etiquetándolos como subversivos. Sin embargo, la banda continuó su activismo, visitando la zona zapatista y organizando conciertos masivos. El impacto de esta canción radica en su capacidad para articular la angustia de vivir en una sociedad anestesiada ante la injusticia. Pachuco, La Maldita Vecindad y los Hijos del Quinto Patio. Lanzada en 1991 como parte del álbum El Circo, esta canción se convirtió en un himno que celebra la identidad y la rebeldía cultural a través de las generaciones, criticando la represión de las subculturas urbanas por parte de una sociedad y un gobierno conservadores. La letra establece un diálogo entre generaciones, recordando que los pachucos de los años 40 también eran regañados por su forma de vestir y bailar, igual que los rockeros de los 90. La Maldita Vecindad rescató la memoria de la subcultura pachuca, esos jóvenes mexicoamericanos que fueron estigmatizados y reprimidos tanto en Estados Unidos como en México. La censura gubernamental intentó minimizar la difusión de la canción por su contenido subversivo. La importancia de Pachuco radica en haber legitimado las expresiones culturales alternativas como parte válida de la identidad mexicana. La canción se convirtió en un himno de la juventud urbana que se negaba a ser encasillada en los moldes tradicionales impuestos por el Estado. ¿Por qué no puedo ser del jet set? Soda Stereo, contexto mexicano. Aunque Soda Stereo era una banda argentina, esta canción resonó profundamente en el México de los años 80 como una crítica mordaz a las élites privilegiadas que el sistema político mexicano protegía y promovía. La letra, escrita por Gustavo Cerati, es una sátira que describe la obsesión por pertenecer a la alta sociedad, con sus agendas perfumadas, clubes privados y símbolos de estatus como el Rolex. Y me alquilé un convertible colorado con esa gente diferente. En un México donde el PRI mantenía una élite política y económica aislada de la realidad del pueblo, esta canción se convirtió en un espejo que reflejaba la superficialidad del poder. La canción desafiaba la cultura de privilegios que el gobierno mexicano promovía a través de sus medios de comunicación controlados. Fue especialmente significativa durante la época del desarrollo estabilizador, donde la desigualdad social crecía mientras el gobierno proyectaba una imagen de prosperidad. Y esa piel, ¿qué nivel? Quiero más. El impacto de esta canción en México trasciende lo musical para convertirse en una crítica social que sigue vigente décadas después. La canción demostró que el rock en español podía ser un vehículo de denuncia contra la desigualdad social y el elitismo político. En un país donde el gobierno controlaba los medios de comunicación para mantener una imagen de legitimidad, canciones como esta ofrecían una perspectiva alternativa desde la cultura joven. La censura gubernamental mexicana nunca pudo silenciar completamente el mensaje de Soda Stereo porque su popularidad trascendía fronteras. Su legado es recordar que la crítica a las élites es fundamental para cualquier sociedad que aspire a la justicia social. Que no te haga bobo Jacobo. Molotov. Esta canción representa uno de los ataques más directos contra la manipulación mediática orquestada por el gobierno mexicano durante décadas de régimen priista. El objetivo era Jacobo Zabludovsky, el icónico presentador del noticiero 24 Horas, que durante 27 años
sirvió como vocero servil de los intereses gubernamentales. La letra denuncia cómo el periodista recibía propinas del gobierno de Carlos Salinas de Gortari y transmitía pamplinas como verdades oficiales. Molotov se atrevió a cuestionar el papel de los medios de comunicación como cómplices del autoritarismo estatal, rompiendo el tabú de criticar abiertamente a los comunicadores oficialistas. La canción fue censurada en múltiples espacios por su contenido político explícito y su referencia directa a figuras protegidas por el régimen. La valentía de Molotov al publicar esta canción radicó en exponer la corrupción del cuarto poder mexicano que durante generaciones legitimó abusos gubernamentales. La canción demostró que el rock podía ser un contrapeso legítimo a la propaganda estatal. Flores del color de la mentira. Café Tacuba. En la tierra que hay detrás de mis ojos. Esta canción se convirtió en un himno de solidaridad con el Ejército Zapatista de Liberación Nacional tras el levantamiento armado de 1994 en Chiapas. La letra describe a un caudillo vive en pie de lucha, defendiendo pueblos enteros de ideas mudas. En clara referencia al subcomandante Marcos y la lucha indígena, Café Tacuba se unió a la condena internacional contra la represión gubernamental hacia las comunidades indígenas chiapanecas. Quisiera cantar, quisiera florecer. La represión militar ordenada por el presidente Ernesto Zedillo en 1995 generó una ola de solidaridad nacional e internacional con el movimiento zapatista. La canción fue parte de un esfuerzo colectivo de músicos mexicanos para romper el bloqueo informativo sobre Chiapas. El color de la mentira. Café Tacuba demostró que el rock podía ser un aliado de las luchas sociales más marginadas del país. La canción representa un momento de confluencia entre el rock alternativo mexicano y los movimientos sociales de resistencia indígena. Nos recuerda que la solidaridad entre distintos sectores sociales es fundamental para la justicia. La canción sigue siendo relevante en un México donde los pueblos indígenas siguen luchando por sus derechos. Tierra que hay detrás de mis ojos. Casitas de cartón. Los Guaraguao. Viene bajando el obrero, casi arrastrando. Aunque de origen venezolano, esta canción fue adoptada por el rock urbano mexicano, particularmente por bandas como El Haragán y compañía, para denunciar la pobreza extrema y la negligencia gubernamental en las periferias de la Ciudad de México. Mira que mucho a sufrir. La letra describe con crudeza la realidad de quienes viven en las casas de cartón. La versión rock de esta canción se convirtió en un himno de los movimientos sociales que exigían vivienda digna y justicia económica en México. La censura gubernamental intentó silenciarla argumentando que era extranjera y no representaba la realidad mexicana, cuando en realidad temía su poder de concienciación social. Su legado es recordar que el rock mexicano siempre ha estado del lado de los marginados y contra la opresión del poder económico. Hoy es lo mismo que ayer. Gimme the Power, Molotov. La policía te está extorsionando. Lanzada en 1997 durante los últimos años del dominio del PRI, esta canción se convirtió en el himno más contundente contra la corrupción gubernamental mexicana de toda la historia del rock latinoamericano. La letra denuncia sin filtros la extorsión policial, la burocracia parasitaria y la necesidad de arrancar el problema de raíz, cambiando al gobierno del país. Porque aquí es donde vivo, yo ya no soy un pendejo que no guachas los puestos del gobierno. Molotov logró lo que parecía imposible: llevar la protesta política directa a los oídos de millones de jóvenes mexicanos, usando un lenguaje crudo y directo. La canción fue objeto de censura en medios oficiales por su contenido explícitamente antigubernamental y su llamado a la rebelión ciudadana. Sé que vive en la pobreza, nadie hace nada porque nadie le interesa. Su impacto fue tal que el documental homónimo dirigido por Olayo Rubio utilizó la canción como banda sonora para narrar la historia política mexicana contemporánea. El estribillo "Viva México, cabrones" se convirtió en un grito de identidad nacional que rechazaba la sumisión ante el autoritarismo.
La censura inicial de la canción en radio y televisión solo aumentó su popularidad entre la juventud harta del control gubernamental. La Somos pobres, nos manejan mal. versión original de la canción se perdió cuando Tito Fuentes extravió la hoja con la letra escrita por Mickey, lo que obligó a reescribir el segundo verso, ahora interpretado por el propio Fuentes. Este accidente fortuito dio lugar a una de las partes más icónicas del tema. La canción logró trascender las barreras del rock para convertirse en un fenómeno cultural que influenció a toda una generación de mexicanos a cuestionar el poder. ¡Viva México, cabrones! Sienta el power mexicano. Antes de que nos olviden. Caifanes. Antes de que nos olviden. Esta canción se convirtió en uno de los homenajes más poderosos a las víctimas de la masacre de Tlatelolco de 1968, cuando el gobierno mexicano asesinó a cientos de estudiantes en la Plaza de las Tres Culturas. El estribillo "Antes de que nos olviden, haremos historia" se convirtió en consigna de las marchas conmemorativas del 2 de octubre. La masacre de Tlatelolco representó uno de los episodios más oscuros del autoritarismo priista, donde el ejército y un grupo paramilitar llamado Batallón Olimpia dispararon contra manifestantes pacíficos. Durante décadas, el gobierno mexicano intentó minimizar los hechos y silenciar a las víctimas, reportando oficialmente solo alrededor de 30 muertos, cuando investigaciones posteriores sugieren que fueron cientos. La canción de Caifanes se convirtió en un acto de resistencia cultural contra esta política de negación y olvido estatal. La canción es un recordatorio constante de que la lucha por la memoria es esencial para la justicia. Un derecho de nacimiento. Natalia Lafourcade. Voy a crear un canto para poder existir. Compuesta en el marco del movimiento estudiantil número Yo Soy, 132 de 2012. Esta canción se convirtió en el himno de una generación que despertó políticamente para enfrentar la imposición mediática y política durante las elecciones presidenciales mexicanas. Natalia Lafourcade escribió la canción como un llamado a la acción para los jóvenes indignados que exigían libertad de expresión y democracia real ante la candidatura de Enrique Peña Nieto. La letra exige que no le quiten a los pobres lo que tanto les costó construir. Yo no nací sin causa. Y denuncia cómo el oro robado aplasta el porvenir de las mayorías. El video fue grabado en el Monumento a la Revolución en la Ciudad de México, simbolizando la continuidad histórica de la lucha por la justicia. Yo no nací sin fe. La censura en medios oficiales solo aumentó la difusión viral de la canción en redes sociales. La importancia histórica de esta canción radica en haber marcado el renacimiento del rock mexicano como herramienta de protesta política en la era digital. Lafourcade demostró que la música podía ser un puente entre las tradiciones del rock de protesta y las nuevas formas de organización ciudadana. La canción representa un momento de inflexión donde los jóvenes mexicanos recuperaron la confianza en su capacidad de influir en la política nacional. Hoy, la canción sigue siendo un himno para nuevas generaciones de activistas mexicanos. Mi corazón pega fuerte para gritar a los que no sienten. Chilanga Banda, Café Tacuba. Tan choncho como una chinche, más chueco que la fayuca. Aunque no es una protesta política tradicional, esta canción desafió frontalmente la estética limpia y nacionalista que el gobierno mexicano intentaba proyectar a través de los medios de comunicación controlados. La letra retrata la vida de un taxista que narra las realidades marginales, donde los chompiras rifan y donde policías y ladrones comparten la misma escala de valores corruptos. Esta representación de la ciudad desafiaba la imagen oficial de una Ciudad de México moderna y próspera, que los gobiernos del PRI intentaban vender al mundo. La canción fue objeto de controversia y censura parcial por su lenguaje explícito y su descripción cruda de la realidad social. La originalidad de Chilanga Banda estriba en su uso del lenguaje callejero, que el gobierno y los medios oficiales consideraban inapropiado para la cultura nacional. La censura en radio y televisión intentó minimizar su difusión, pero esto solo aumentó su popularidad entre la juventud urbana. De Chapirete,
me sobra chupe pachá. El impacto de esta canción trasciende lo musical para convertirse en un documento cultural de la Ciudad de México real, no la de los folletos turísticos gubernamentales. Hoy sigue siendo una de las canciones más representativas del rock mexicano, que desafió las convenciones impuestas por el poder. Pachuco, cholos y chutos, chichinflas y malapa. Estas canciones demuestran que el rock mexicano ha sido mucho más que entretenimiento. Ha sido un arma de denuncia, memoria y resistencia contra los abusos del poder gubernamental a lo largo de décadas de historia nacional. Cada una de ellas enfrentó la censura, la persecución o el silencio mediático por atreverse a decir en voz alta lo que millones de mexicanos pensaban en silencio ante la tiranía. Déjanos en los comentarios, ¿qué otras canciones agregarías a la lista? Déjanos tu me gusta y suscríbete para más historias de rock.